Ani dai o sungsano yakar thangka ani dai maya gwnang ani dai o sungsano yakari thangka bo thwimani date wngkha 10 tarik December mas 2020 o bo thwio hor ni 8:30 o bini lakma cholangkha o dai nono tai chwng nukliya nini phola mwtai rok no twlangkha o dai tini ni salmari o no muitu khlaio dai mokoli muktwi yorwi thangphano o dai nono tai pogwi manglak nini buchuk chwng dai nwng hamari riwi tongdi nini buchuk chwng no naiklaiui tongdi kaitor ni hamari bai hambai dai o dai hambai. Biskan mana ya tukang mana? Saya bawa saya bela. Kalau mas tomorrow. Come on. Gimana? Tabak tulangnya aku. Ani dai bo sungsano yakar thangka maya gwnang photo bini photo no nukha hingke dai no nuktotok hai nugo o ani dai rangchak gola o ani dai maya gwnang dai sabono si dai hinui tongsinani o dai nono maya gwnang o dai dai sabono nugui tongsinani dai nung masa tongba suksuk mwtai chawi thangka dai nini phola no chwng sal brum no naiui palaiui tongo dai nung kaham no tongo nabole dai nono mokol bai nukha hingke mukthang hai nukthok hai ma tongo dai o dai nung chwng no sal brum no nini phola no chwng suriui tongo dai chwng palaiui tongo tini ni salo nini 13 din eba tai
जों दायनो गाहामनो दंदि दिन busuk song no rong no busuk ke maya nangai dong dai no busuk no maya ekdom no khai tongo dai hype no pogoi maya dai nini mangpli rong no khangke mokoli muktui klaio dai dai tamsi sajinai kok sikri kha dai kok saka hingke bokha tei mokoli muktui klai thangponi si pogui manglak thiya sak no thangnai dai hambai.